Ʋɔnudrɔ̃lawo ta adrelia. Gideon ɖu Midiantɔwo dzi. Gideon, ame siwo gayɔna be Yerubal kple eƒe aʋakɔ fɔ ŋdi kanya heyi keke Harod vudo la gbɔ. Midiantɔwo ƒe aʋakɔ ƒu asaɖa ɖe Gideon ƒe aʋakɔ ƒe anyiehe lɔƒo le balime si le More to la gbɔ xa. Yehowa gblɔ na Gideon be, wò aʋakɔ la sɔ gbɔ akpa, nyemaɖe mɔ na mi katã miawɔ aʋa kple Midiantɔwo o, elabena Israelviwo ava ƒo adegbe nam be, míawoe ɖe mía ŋutɔ ɖokui to mía ŋutɔwo ƒe ŋusẽ me. Ɖo wò ame siwo nye vɔvɔnɔtɔwo kple ame siwo dzidzi ƒo la ɖe aƒe. Ale ame 22,000 trɔ dzo, eye ame 10,000 siwo nɔ klalo na aʋawɔwɔ la koe susɔ. Yehowa gagblɔ na Gideon be, ameawo sɔ gbɔ akpa, kplɔ yi tɔ la to, ekema mafia ame siwo ayi kpli wò kple ame siwo mayi o la o. Ne megblɔ be, ame sia ame nayi kpli wò la, ekema ayi. Ke ne megblɔ be, ame sia mayi kpli wò la, ekema mayi o. Gideon kplɔ wo yi tɔ la gbɔ, eye Yehowa gblɔ na Gideon be, ame siwo akpe nu ɖe tsi me, eye woano tsi abe avu ene la, nanɔ hatsotso ɖeka me, eye ame siwo adze klo, eye woaku tsia kple asi anu la hã nanɔ hatsotso bubu me. Ewɔ nenema, eye ame siwo ku tsia kple asi henu la nɔ 300. Ame bubuawo katã nye ame siwo dze klo henu tsia abe avu ene. Yehowa gblɔ na Gideon be, maɖu Midiantɔwo dzi kple ame 300 siawo. Na ame mamlɛawo natrɔ yi aƒe. Gideon xɔ anyikplawo kple kpãwo le Israelviwo si, ɖo wo ɖe aƒe, eye ame 300 koe tsi anyi. Midiantɔwo ƒoƒu ɖe balime si le Gideon te. Aƒetɔ la gblɔ na Gideon le zã ma me be, fɔ kaba, kplɔ wò aʋawɔlawo, eye miadze Midiantɔwo dzi, elabena mana miaɖu wo dzi. Ke ne ele vɔvɔ̃m la, ekema wò ɖeka yi futɔwo ƒe asaɖa la me, kplɔ wò subɔla Pura ɖe asi, eye nàɖo to nya siwo gblɔm futɔwo le. Ekema dzi aɖo ƒo wò, eye nàtso enumake ɖe aʋa la wɔwɔ ŋu. Ale Gideon kplɔ Pura ɖe asi, eye wowɔ ɖoɖɔɖɔ yi futɔwo nɔƒe. Midiantɔwo kple Amalekitɔwo kple dukɔ bubuwo tso ɣedzeƒe ƒoƒu ɖe balime la abe ʋetsuviwo alo ƒutake ene, eye woƒe kposɔ sɔ gbɔ wu xexlẽ. Gideon te ɖe agbadɔ aɖe ŋu, esime futɔwo dometɔ ɖeka ku drɔ̃e, ɖi vo, nyɔ tso alɔ̃ me teti, henɔ drɔ̃e la lim na nɔvia. Egblɔ be, meku drɔ̃e dziŋɔ aɖe. Abolo gã aɖe mli ge ɖe míaƒe asaɖa la me, eye wòlɔ míaƒe agbadɔ la ƒu anyi gbloo. Ame evelia gblɔ be, gɔmeɖeɖe ɖeka koe le wò drɔ̃e la si. Gideon, Yoas ƒe vi, Israel ŋutsu la, ava tsrɔ̃ Midiantɔwo kple dukɔ bubu siwo kpe ɖe wo ŋu la ƒe aʋakɔwo katã. Gideon se drɔ̃e la kple eƒe gɔmeɖeɖe. Nu si ko wòte ŋu wɔ lae nye, etsi tsitre ɖe afi ma, eye wòkafu Mawu. Azɔ etrɔ numake yi Israelviwo ƒe asaɖa me, eye wòdo ɣli be, mifɔ kaba, elabena Yehowa ana míaɖu Midiantɔwo ƒe aʋakɔ gã siawo dzi. Gideon ma ame 500 la ɖe akpa 5 me, tsɔ kpẽ kple anyikplu si me akakati le la na ame sia ame. Ke eɖe eƒe ɖoɖowo me na wo hegblɔ be, ne mieva ɖo futɔwo ƒe asaɖa ŋudzɔlawo gbɔ la, miwɔ nu si tututu mawɔ. Ne nye kple nye amewo mieku míaƒe kpẽwo ko la, miawo hã miku mia tɔwo le asaɖa la ƒe akpa ɖe sia ɖe, eye miado ɣli sesĩe be, míele aʋa wɔm na Mawu kple Gideon. Ale Gideon kple ame 100 siwo nɔ eŋu la ɖo Midiantɔwo ƒe asaɖa la ƒe gbɔto le zãtitina. Esime woɖɔli dzɔlawo teti, woku woƒe kpẽwo
eye wogba anyikplu siwo le wo si. Aʋalɔgo etɔ̃awo me nɔlawo hã ku kpẽawo, gba woƒe anyikpluwo, lé akakatiwo ɖe mia, eye wolé kpẽawo ɖe ɖusi hena kuku. Wodo ɣli sesĩe be, esia nye yi na Yehowa kple Gideon. Esi Gideon ƒe ameawo ɖe to ɖe asaɖa la, Midiantɔwo katã lé du tsɔ, eye wonɔ ɣli dom esime wonɔ dua dzi. Esi ame 300-awo ku kpẽawo la, Yehowa de zi asaɖa la me be woatsɔ yi ɖe wo nɔewo ŋu. Woƒe asrafowo si yi ɖe Bet Sita, ɖo ta Zizera gbɔ va se ɖe keke Abel Mehola si te ɖe Tabat ƒe liƒo dzi ke. Woyɔ Israelvi siwo tso Naftali, Aser kple Manase la. Wodo go eye woti Midiantɔwo yome. Gideon dɔ dɔlawo wotsa le Efraim tonyigba la katã dzi nɔ gbɔgblɔm be, miɖi va dze Midiantɔwo dzi, eye miaxe mɔ na woƒe Yɔdan tɔsisi la tsotso va se ɖe keke Bet Berake. Ale woyɔ Efraim ŋutsuwo katã do goe, eye woxe Yɔdan ƒe tɔtsoƒewo katã va se ɖe Bet Berake. Israelviwo lé Midiantɔ ƒe aʋafia eveawo, Oreb kple Zib. Wowu Oreb le agakpe si wotsɔ eƒe ŋkɔ na, eye woyɔnɛ fifia be Oreb la gbɔ, eye wowu Zeb le wainfiaƒe si woyɔna fifia be Zeb. Woti Midiantɔwo yome, eye wotsɔ Oreb kple Zib ƒe tawo vɛ na Gideon le Yɔdan tɔsisi la godo.